Олох көтө сылдьар туохам. Аата бүгүн сүрдээх үөрүүлээх күн диэхпин баҕарабын спорт сайдарыгар үрдээх улахан төһүү буолар маннык спортивнай объектар киирэллэрэ. Игнат Чомчоев дойдутугар кэлэн уже тургута сылдьар эбит. Тоҕо биир зал бачча өр тутулунна диэн токкуйдууллар тон манна киирэн кэрийэн көрдөхтө даже бэйэтэ республика халатта киирэн ээ кырдьык улахан эбэт эбит. Күстээх дьарык наада да? Игнат хап! Эҕэрдэ Айран YouTube канал көрөөччүлэрэ, саха спордун таптааччылар уонна ытык мааны Уус Алдан олохтоохторо. Ол курдук биһи каналбытыгар эһиэхэ анаан сырдата кэллибит Николай Николаевич Тарскай аатынан многофункциональнай улахан хаалар ыллыытын уонна ис өттүттэн барытын көрдөрүөхпүт, туох хайдах саала тутуллан үлэҕэ киирбит эбитий. Манна буораҕай биһиги республикабыт салалтата Ил Дархан Айсен Сергеевич Николаев быһаччы дьаһалынан аан маҥнай тыа сирин улуустарыгар маннык тутуллубут улахан толору хааччыллыылаах, 100 метры толору сүүрэр заллаах, бары площадкаларынан толору хааччыллыбыт зал Уус Алдан улууһун киинигэр Бороҕон бөһүөлэгэр киирбитинэн биһиги бары үөрэбит, киэн туттабыт уонна республикабыт правительствотыгар Ил Дарханыгар өссө төгүл барҕа махтал тылларын этэн кэбиһиэхэй. Тобу бүгүн сүрдээх үөрүүлээх күн диэхпин баҕарабын. Биһиэхэ оттон физическэй культураны спорт сайдарыгар үрдээх улахан төһүү буолар. Маннык спортивнай объектар киирэллэрэ. Онон бэйэҕит көрдүгүт буолуо. Манна улахан Саха сиригэр маннык объект суох диэн этиэхпин баҕарабын. 200 метрэ бу беговой дорожкалаах, оонньуур площадкалар, аллара 100 метровка сүүрэр ирдээх, тир бар, туох гимнастический зал бар, тренажерный зал бар. Онон сүрдээх сүдү улахан объект киирдэ диэн этиэхпин баҕарабын. Онон мин баҕарыахпын баҕарабын дьиҥинэн хас улуус аайы, хас улуус центрын аайы маннык объект баар буолуохтаах диэн этиэхпин баҕарабын. Сүрдээх үчүгэй, дьон-сэргэ сэҥээрэр, элбэх киһи кэлэн маннаттан дьарыктаныа, элбэх оҕо эрчиллиэ, онтон чөл олоҕу тутуохтара диэн этэр Бастакы улахан күрэх манна ханнык буолуон сөбүн быһа баҕалаан эттэххэ. Биһиги оттон бу кэлэр 2024 сылга улуу оттон салайааччыбыт, спортка салайааччыбыт Николай Николаевич Тарскай 100 сыллаах юбилейный сыла буолар эһиил. Ол, ол чэрчитинэн биһиги бастакыннан тохсунньу ыйга маннатан көҥүл тустууга Саха сирин чемпионатын ыытыахпыт. Бу зала, бу дворец Николай Николаевич Тарскай аатын сүгэр. Онон мин санаабар хаама сөптөөх арыллыы буолла диэхпин сөп, кэмигэр диэхпин сөп уонна ол улахан күрэхтэһии Николай Тарскай аатынан күрэхтэһии Николай Николаевич Тарскай дворегар буолуоҕа. Туох диэхпин баҕарабын, Осайынан Уус Алдаҥҥа оттон сүрдээх үлэһит дьоннор, сүрдээх спортсмен дьоннор, билэргит курдук бу тоҕус герой бар бу сиртэн, онтон бу Алексей Неустроев эмиэ бүтэһик дохотун Герой России буолла бу сүрдээх улахан патриотическай тыын диэхпин баҕарабын онтон дьоҥҥо-сэргэҕэ бүгүҥҥү тэрээһиннэр барыта сүрдээх үчүгэй өйдөрүө-санаалара хаалла диэхпин баҕарабын. Онон бу Уус Алдан дьонугар-сэргэтигэр өссө күүскэ үлэлээн-хамсаан эһиги геройдардааххыт, эһиги чемпионнардааххыт, аан дойду чемпионнардааххыт. Онон сурдолимпийскай чемпионнардааххыт. Онон өссө даҕаны бу сиртэн үлэһит дьон тахса турдун. Бу сиртэн улахан спортсменнар үүнэн тахсан таҕыстыннар диэн баҕа санаам этим. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги бу спортивнай хаалабытыгар манежка, сүүрэр манежка киирэн турабыт. Манна түөрт дорожкалаах туох тэлгэнэ сытар сүүрэр суол. Оннуттан манна номнуо эдэркээн оҕолор кэлэннэр бу тургутан көрө сылдьаллар. Оннуттан Уус Алдан спорда инникилээх Уус Алдан инники кэскиллэрэ бу биһиги иннибитигэр сүүрэн иһэллэр. Дорожка бастакы тургутуута ааста диэххэ сөп. Аа, маладьыастар. Аа, да. Сүүрүк. Бу эдэркээн оҕолорбут биһиэхэ кылгастык бээлэрэ санааларын үллэстиэхтэрин баҕараллар. Манна аҕыс уонча миэтэрэни сүүрэн кэллилэр, тыын ыллылар уоннаттан билигин ааттарын уолларын, саастарын ыйыталаһыахпыт. Аатын ким диэний? Игорь. Фамилиян? Лугинов. Сааһын хаһый? Аҕыс. Аҕыс, иккис кылаас буоллунда. Ханнык оскуола үөрэннэҕинэ? Иккис. Иккис, Мүрү иккис оскуолатыгар да. Оннуттан бу билигин аа сүүрэн көрдүн дорожка хайдах эбитий хаҥас аал киэнэ? Үчүгэй. Үчүгэй баайбыт да. Дьарыктанаҕын да манна баттак кыһын. Дэ, молодец. Онтон эн аатыҥ ким диэний? Кеша. Кеша. Фамилия? Горохов. Аха, сааһын хаһый? Сэттэ. Сэттэ саастааххын да? Бастакы класс? Бастакы. Ханнык оскуола үөрэнэҕиний? Бастакы оскуола. Аха, онтон ханнык спорт көрүҥүнэн дьарыктаныаххын баҕараҕыный бэйэн? Пока Билбэппин. билбэккэ сылдьаҕын да? Ото бу билиина сүүрэн көрдүм дорожка хайда эбитий? Үчүгэй. Ото сүүрэргэ сөбүлүүгүн да? Десакка сылдьан көрөхтөһөр этин да? Туохха-туохха миэстэлэспиккиний? Онтон Олимпиадаҕа. Ээ, билин аа бу забегка сүүрүүгэ хаһыс кэллигин? Мин иккис кэллим. Иккис да? Дьэ онно манна биир кырачаан сүүрүкпүт баар, кини оҕотоҕун уолаттары кытта сүүрдэ. Аата уолун ким диэни? Лиана. Фамилиян? Лыгинова Лиана. Аха. Хас саастааххыный? Алта. Алта саастааххын да? Ото оскуолаҕа үөрэнэ киирдин да? Ээ, ото дьыссаакка сылдьан эйигин мааман сүүрэр диэтэ дии, сүүрэр этин да? Аха. Аха, оннуттан бу билигин аа сүүрэн бараҥҥын манна кыһын кэлэн дьарыктаныан этэ да? Дьарыктана кэлэҕин. Бээ сүүрүк буолуоххун баҕараҕын да? Сүүрүк киһиэхэ бастатан туран туох нааданый? Түстээх буолу. Аха, уонна күстээх дьарык наада да? Аха. Дьэ, оннуттан хаама главное тренерин тылын истиэхтааххын дии. Дьэ, оннуттан чоҕуна манна кыһыны быһа кэлэ сүүрэҕин. Биһи эмиэ кэлэ сылдьыахпыт, хайаатар да көрүөхпүт. Аха. Эдэр оҕолоруттан камера ньиэр кыбыстыбакка хаҥараллара кэрэхсэбиллээх. Оннуттан кэнники кинилэр улахан спортсмен буолан үүнэ хайдан таҕыстахтарына, бэйэлэрэ санааларын этинэллэригэр бу кинилэргэ кынат биэриэҕэ диэн биһи эрэнэбит. Алексей Васильевич, то бастатан тураммыт бу бачча улахан тутуу баарҕай спорт уораҕайа киирбитинэн Бастатан туран эҕэрдэлиибит уонна оттон бу спортивнай уораҕай туох программанан үлэҕэ киирдэ диэн сырдатыахха. Спорт норма жизни диэн федеральная программа. Ол программаҕа биһиги Ил Дархан анал дьаһалын протоколун чэрчитинэн киирбиппит. В рамках подготовки к восьмым спортивным играм народов Якутии. Уопсай квадратурата иэнэ төһө буоларый? Аҕыс тыһыынча квадратный метр. Хака эригэр туох спортивный уораҕай буолла да? Тон тыа иһдэригэр точно бу маннык туохтарга. Мен ханаабыта дохсун улахан бар, Нюрнгри мирне баллар буолуо, но тыа улуустарыгар бу маннык бастакы зал. Дьэ оннуттан Николай Николаевич Тарскай аатын иҥэрии уопсай үбүнэн уулунааны хаһан ылыллыбытай уонна туох санаатыгар кэлбитэй? Бу зал уже бар зал оннугар тутуллубута сөп. Манна маннык арочнай уруккулуу 2 сыллар хаалан тутуллубут зал турбута. Онон бу сирэ уота куруук дьон сэргэ сылдьыбыт сирэ. Манна бу аттыһаан дьүгүөрөп туттарбыт оскуолата турар этэ. Бу территория мен первый класска начальная оскуоларга бу территория үөрэммит. Онтон ол көтүллэн оҥоһуллан баран ол спортивный зал тутуллубута. Ол тутулларыгар биллэн турар Николай Николаевич Старштай аата иҥэриллэн кини спорка бастыҥ организатор буолан буолар. Кини этиитэ баар буолта. Недалек тот день, когда вот придут к нам чемпионы мира и Олимпиады диэн. Именно массовый спорт бары көрүҥнэрин сайыннарыы. Ким эрэ холобура санаабыгар, ким эрэ ону олоххо киллэрэр, ким эрэ тэрийэр, онтон ким эрэ онтон хааматтан чулуулар чулуулар олимпиец буолаллар буоллаа дии. Ол ону бу республика хаалааччы киһи аата. Эһиил 2024 сыллаахха 100 саа буолар. Онно ити Леонид Николаевич тоһоҕолоон эттэ. Биһиэхэ Ил Дархан олох дьаһалынан Республиканскай хамыыһыйа тэриллэ сылдьар. Алта улахан пууннаах, 32 разделлаах. Ол иһин онно төрөөбүт дойдута Баатаҕай, Усулдан Баатаҕайа. Ол онно эмиэ үлэлэр барыахтаахтар уонна биллэн турар манна Николай Николаевич Старскай сүүс таһыгар аналлаах уже республика көҥүл тустуу чемпионатыттан хаалаан элбэх республиканскай күрэхтэһиилэр буолуохтара диэн. Спорт албан аатын аллеятын тутуу идеята, оҥоруу идеята диэн киирбитэ. Оттон бу бары спортивнай объектар, спорт заллар буолунар, стадионнар да буолунар, барыта бу эт-хаан өттүнэн чэбдигириигэ, дьарыктаныыга, күрэхтэһиигэ анаммыт объектар буолаллар буоллаҕа дии. Онон мин санаабытым бу объектарга хайаан даҕаны иитии туга оруола баар буолуохтаах, көстүөхтээх диэн сөп. Ол иһин буоллаҕына бу стадиоммутугар киириибитигэр Уус Алдан улууһун спордун албан аат аллеятын оҥоруоххайын диэн толкуй үөскээбитэ. Уонна бу тэрийэр хамыһыйаҕа этии киллэрэммит, бу тугун проегын оҥоттороммут олоххо киллэрбиппит. Манна 60 Уус Алдан улууһун чулуу спортсменнара, спорду тэрийээччилэрэ, кинилэр манна бу кинилэр хаартыскалара. Кинилэр ситиһиилэрин ааттара-суоллара киирдилэр, ситиһиилэрин ааттара-суоллара. Хөп, онон мин саныахпар манна күрэхтэһэ эт-хаан өттүнэн чэбдигирии, эрчиллэ, дьарыктана кэлбит ыччаттар холобура бу стадиоҥҥа киирэн иһэннэр эбэтэр таххан иһэннэр хайаан даҕаны бу аллеяҕа харахтара быраҕыллан кэлэннэр бу биһиги Уус Алдан улууһа чулуу дьоннорбутун, чулуу спортсменнарбытын, чулуу тэрийээччилэрбитигэр сүгүрүйэн, ытыктабылы билэрин ааһыахтара дии саныыбыт. Улуус дьоно-сэргэтэ киэн туттуулара, өбүгэлэрэ Майаҕатта Бэрт Хара памятнига турар. Памятник построен на народные средства из фонда развития Усть-Алданского улуса диэн эбит. Да бу Майаҕатта Бэрт Хара аатын сүгэр стадиоҥҥа киирэн турабыт. Бу манна былырыын бары билэрбит курдук ахсыс Саха сирин спортивнай оонньуулара ыытыллыбыттара. Оннуттан инникитин даҕаны манна олохтоохторго, эдэр ыччаттарга, чөл олоҕу тутуһааччыларга үрдэ үчүгэй объект. Маннаттан хас сарсыарда аайы кэлэннэр сүүрэллэр. Бу билигин биһи кэннибитигэр көрөрбүтүгэр эдэр кэскиллээх ыччаттарбыт кэлэн футбол оонньуу сылдьаллар. Оттон стадион мээнэ быыллыйа турбат. Дьон-сэргэ тохтоон, дьарыктанан, эттэрин-хааннарын чэбдигирдэн ааһар сирдэрэ. Бу стадион 2023 сүүрбэккэ сыллаахха от ыйыгар киирбитэ. Ахсыс спортивнай оонньууларга диэн ананан. Таманна стадион туһунан кыратык кэпсиир буоллахха бу сайыҥҥы кэмҥэ бу оонньуулар кэннилэриттэн аанын арыйбыта. Сарсыарда манна стадион харабыла алта чаастан арыйар. Уонна киэһэ аҕыс чааска дылы аана аһаҕас. Онуоха дьоннор нэһилиэнньэ кэлэн кырдьаҕастан эдэригэр тиийэ ким хайда баҕарарынан кэлэн сүүрэн хааман бараллар чэбдигирэ. Онон оттон стадиоммут өссө даҕаны маннык үлэлээн чэчирии турдун, элбэх күрэхтэһиилэр буолуохтар. Оттон эһиилги сылга былаан баар диэн истэрбинэн манна чемпионат республики по легкой атлетика буолуохтаах диэн былааҥҥа баар. Бу түөрт киирдэх аны тира онно аны требованиялар олох элбэх. Олоро оружейнай хо туспа, олох туспа, бетоннаах бетонированнай сааларын ремоннуур хосторо туспа, выдачаларын кэнэ туспа. Ити барта тус-туһунан разрешениялар, но аһар вопростар это буолла. Она маннык киэҥ куораҕайлан көрдөххө биир сыл иһигэр холобура тутуллуон сөп буолуо. Туга хайдах хаачыстыбалаах буолуо диэн кыһыннары барытыгар. Биллэн турар, биһи успейдыыр гына ылыллыбыта, бу кибибэт сыллаах хаһаҕаламмыта. Бастатан туран тэппитим манна урукку оскуола турбута, онтон зал турбута, ол иннэ хочуолунайдар да турбуттара. Ол иһин били сорох сваяларыгар түрдүн үс сваяҕа вообще тоҥмот буолан хаалбыта. Били хилин тоҥмот, били хамсыы турар буолаат. Ол араас этиилэр киирэ сылдьыбыттара, төттөрү бу мантыкайын ылан, Тото бастакы этээ уох курбаттахха үөһээ итинник игровой зал эрэ гына легкай конструкцияны маннык тутан кэбиһиэххэйин диэн. Оннотон биһи аҕастык чиэһинэйдик таха мин дьону эргэни кытта как раз тойон мүргө олорон ыйыппыппыт. Арыстар маннык вопрос турда. Биһи оонньууга успейдиир гына или биир залынан барабыт дуу? Эбэтэр толору хааччыллыылаах бары хатаа киирэр гына залынан барабыт только уопсай хүбэнэн Оонньууга тон киирбэт лото тааһынан варианынан бары заллары барытын оҥорон киирдилэрэн эһиил киллэрэбит дуу диэн. Онон дьон сэргэ эһиил диэн бэйэтэ эппит. Уонна бүгүн кэлэн көрөн бараннар наһаа сыыһа дьаһаммыппыт дии санаабаттара буолуо. Дьаһаныыбын бэйэбит олохтоох дьоммут. Той да ол биир күрэхтэһиигэ кырдьык наада. Только биир күрэхтэһиигэ буолаары буолбакка мен санаабар республика даҕаны бу маннык объектары тутарыгар бастан туран ыччаттарга дьоҥҥо-сэргэҕэ максимально уһуннук, киэҥник уонна элбэх киһиэхэ туһалаатын диэн оҥоһулларбыт. Онон ол сыалын ситтэ дии саныыбын. Онон онон ол урукку тутуутугар холобура сылдьыбатах дьоннор зал диэтэхтэн да пока биэ санаабытыгар обычно били маннык залы толкуйдуур. Тоҕо тоҕо биир зал бачча өр тутулунна диэн толкуйдууллар. Онтон маннык киирэн кэрийэн көрдөхтө даже бэйэтэ республика халатата киирэн ээ кырдьык улахана бэт эбит. Полтора сылынан яннык ылар объект буолар буллаан. Аны тугунан диэн программа киирэргэр ол биир сыллаах диэн холоор туох Россия программа оннук биир сыл диэн дии. Ону биэс строительный период диэн кыһына иһин бир учуоттаммат буолар. Ону мен биир сылынан кыайбаппын диэтэхэ эйиэхэ биэрбэттэр буолар. Кыайабын диэн ылаан онно хорох. Эппиэтэн да халааччы буоллахха эппиэтинэс буолуохтаах. Ону манна ханна кэмҥэ хими зато зал бар буолу, Только бу кэмҥэ эмиэ мөҕүөхтэрэ, мөҕүөхтэрэ, ол хаччытын диэбиттэр, ханна гыммыттар, туда-сюда диэн буолуо. Ол кэнниттэн зато манна киирэн үлэтэ түмүктэннэҕинэ, харахтарынан көрдөхтөрүнэ сөп эбит диэн этэр буоллахтарына, ол аата аһалта. быһыытынан сөптөөх быһаарыы буолар. Бу билиэн биһи буллаҕына Бороҕоннооҕу Олимпийскай резервэ спортивная школа зданиетыгар кэлэн турабыт. Оннуттан билигин иһин киирэн көрүөхпүт. Манна уопсайа 32 оҕо то улахан да киһи буоллун, оҕо да буоллун 32 киһи олорор общежитиелаах. Оннуттан дьарыктанар хаала баар. Онон көрүөхпүт билигин. Биһи тэрилтэбит спортивная школа Олимпийского резерва в селе Борогонцы диэн буолар. Бу быйыл национальные проекты программа реализациятынан биһиэхэ бу спорт норма жизни диэнинэн улууспутугар бу сүрдээх үчүгэй спортивнай объект тутан киирэн эрэр. Кини бу икки этээстээх спортзаллаах, толору хааччыллыылаах, тренажердайдаах, бэйэтэ сауналаах, баанньыктаах. Уонна бу хаҥас өттүгэр көрдөххүтүнэ 32 миэстэлээх общежитиелаах, барыта эмиэ толору хааччыллыылаах. Хас отсек аайы душ, бээтинник аһыыр сирдээх. Бу зал спортивное единоборство диэн ааттаах. Манна то билин тустуунан дьарыктаналлар уонна тренажеркатыгар мастардыһыктар эмиэ сылдьаллар. Бу залбыт иһэр киирэн турабыт. Көрөргө курдук икки толору маат тэлгэнэ сытар. Оннуттан ол өттүгэр биһи көрөрбүтүнэн тренажер бар, туох бар аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир. Наһаа үчүгэй зал. Оннуттан бу стена таххарга эмиэ туохтардаах эбит. Оттон үлээ кирдээх оһуобай кыһынын итии буолуо. Оттон киһи манна дьарыктаныта эчэйии ылара ахсааннаах буолар булай. Этин хаанын итийдэҕинэ трамбаларын вероятноһа кыччыыр. Онон наһаа үчүгэй тутуу буолбут. Үрдүк, салгыннаах. Тобу интернат иһэр киирдибит. Эттис хос иһин көрдөрүөххэйин. Туох баар толору ирдэбилгэ барытыгар эппиэттиир. Общежитие. Так, уотун, ай бу турар. Уотун холбуохха. Холодильник, остуол, тумба, хос. Иккилии киһи тус-туспа туохтаахтар. Онон ыскаап, орон барыта баар. Отсекка түөттүү киһибитти. Бэт. Оннотон бу оччолохон саалаҕа элбэх көрүҥ түмэ тардыллан киирэллэр буоллаа дии. Биэхэ осы 16 көрүҥ бар. Сүрүн биһи элбэх заллар туттарыыбытыгар баҕа санаабыт туох тыллар. Хас биирдии көрүҥ бэйэтэ заллаах буолар. Анньылаа дьэ атын киһини кытта хайаабакка, ол иһин манна холобура билигин шашка шахмат, настольный теннис аҕыс скульптуралара бар, аэробика үҥкүү киэннэрэ, спортивнай үҥкүү киэнэ, тренажерный зал. Тренажерный залга ити сертификат туттардылар диэннэ биһи эмиэ эбэн биэрбиппит. Холобура мас тардыһар, бу кроссфитка хайыр уже ну, определенный таһымҥа таххыбыт дьоннор дьарыктаналларын уйар уонна онон аллаах оборудование эмиэ кэлиэҕэ. Мына курдук күүстээх уолаттарга кыра суох бар. Тиийбэт буолуо дьэ дьона хааллыгын. Ол иһин ини канал специализированный профессионалларга эмиэ оборудование кэлиэҕэ. Уже тылһаллан турар. Футбол, мини-футбол, волейбол, баскетбол. Это паркет өссө халгы тэлгэнэр. Аха. Били-билин аһыллыыга иҥҥэ дьоҥҥо тэпсиллибэтин диэн ити хаянна. Каламмытын иһин кэнниттэн оҥоһуллар. Уонна Биллэн турар, легкая атлетика, национальные прыжки уонна ох били традиционный ох наһаа күүскэ хайынна дии. О, билигин барда. Ити хаамай туохпутун билигин уже былдьаһан эрэллэр. 110 метр прямой сүүрэр дорожка бар. Манеж. А, манеж. Ини, по-моему, Дьокуускайга даҕаны тохсуннар эрэ бар быһыылаах. Ким эрэ диэн, хатта били сууйарга уустук. Только дьиҥнээх били профессиональный сүүрэр. Ол иһин манна алларааттан дьон барыта олох атаан олоруттан киириэхтээх, олус харыстыахтара дии саныыбын уонна күүппүппүт төһөр буоллаа дии. Дьэ, күндү көрөөччүлэр, биһиги бу заабыт ортотугар киирэн турабыт. Мааҕын манна тобус толору киһи эбит буоллаҕына, билигин онтон манна ортотугар аргый ааһыт дьаммыт биһиэхэ анаан кэпсиэхпит. Бу биһиги билигин үктэнэн турар покрытиебыт паркет буолар. Бу манна паркекка оттон улуус баһылыга эппитин курдук туга отметкалара түһэриллэ иликтэр, оттон манна полностью барыта тэргэнэн отметката түстэҕинэ икки толору поле хайдах баҕарар батар. Оннуттан кытыыга бу маны көрдөрүөххэ сүүрэр дорожкабыт төрт сирдээх сүүрэр сирбит төрт дорожкалаах биир эргиирэ биир толору эргиирэ 200 метрэ буолар. Онуттан кыһыҥҥы да өттүгэр чэпчэки атлетика чемпионаттара, күрэхтэрэ манна хайдах баара ыытыллар кыахтаахтар. Ону таһынан саха. Атах онньуутугар эмиэ күрэхтэһиини ыытыахха сөп. Онон үрдээх үчүгэй зала арыллыбыт эбит. Биһиги сөҕө махтайа көрө сылдьабыт. Оннуттан билигин биһиги ол онно муннукка баар скалолазание зонатын көрдөрүөхпүт. Олох көтө сылдьар туохам. Аны атах онньоон көрдөрөбүн да. Нарушка хобай. Аны шиповканан бардахха олох ракета курдук барыһык. Тарскайга кэлэммин сүүрэн көрдөрүөм. Онуоха формабар киириэҕим. Скалолазание зонатыгар кэлбиппит. Республикабыт биир бастыҥ кроссфитера Игнат Чомчоев дойдутугар кэлэн уже тургута сылдьар эбит. Хайа үрдүгэр таххан эрэр. Дьэ, Игнаттан тутатына интервью ылам иһиэххэйин. Скалолазание хайатын аҥарыгар дылы дабайда, оннуттан спорт зала иһин-таһын көрбүт киһиттэн эмиэ санаатын үллэстэригэр көрдөөбүт. Ото бу дойдубар маннык үчүгэй зал тутуллубута олус үөрүүлээх. Ото этэргэ дылы республика тарбахха батынар зал буолбут. Оттон улуустартан хаамый улахан зал баһылаата. Элбэх улууска дьыбытым. Көрөхтөһө да буотах, оттон мастер-класстарынан иҥкэрийэн. Онно маннык улахан залы көрө иликпин. Триумфтан, Дохсунтан тугунан да хаалсыбат. Онноор тиирдаах. Орох Дьокуускай залларыгар тиир диэн суох баайа. Манна тиирдаах, тиирэ бэйэтэ улахан сейпалаах, сааны өрөмүөннүүр, көрөр сирдээх. Онно теннис саҥардас бэйэтэ. Онтон тенниснэй сыалай зал, тренажерная оһуобай, оборудованиета барыта качественнай. Онно бу сүүрэр сирэ. Онно хаамый интэриэһиргээбитим бу ону бэйэм эмиэ боруобалаан көрдүм. Онтон Игнат маннык диэн ыйдахха, онтон билигин кроссфит көрүҥүн күүскэ хайыннара, үлэлии-хамныы сылдьар киһигин. Онон бу манна холобура инникитин кроссфит республикатааҕы күрэҕин ыытар былаан киирдэ да бүгүн. Аха, оттон былаан киирдэ диэххэ сөп, оттон көрдүбүт, оннуттан оҥоруохха сөп була. Иннин диэки дойдум бу главаны кытта эмиэ кэпсэттибит, оннуттан ылсан көрүөххэ диэн токуга киирдибит. Тойтер бу оннук үчүгэй залгаттан элбэх көрөх тиһи болар ол республика киэнэ дьэ. Тойтер спокойно тэрийиэххэ бачча улахан залга. Оннуттан оборудование туох өттүнэн барытынан хааччыллыбыт диэн этиэххэ. Оннуттан Уус Алдан олохтоохторугар, чуолаан эдэркээн спортсменнарга, оннуттан чөл олоҕу өрө тутааччыларга баҕаһына. Оттон Баҕарыам этэ өрүүтүн спордунан дьарыктанын диэн профессионально да буолбатарыттан бэҕэтин форме тута сылдьын чэгиэн буолун онтуттан здоровой буолун диэх Да, махтал. Игнат кап деген Бу анныктар ди Техника безопасности тутуһун. Манна дьарыктана кэллэххитинэ ол онто үөһэттэн быа түһэр. Оннута страховочнай кур дэнэр буолуохтаах. Ол ону кэтэн бараҥҥыт такыкытыһап. Онно хайаатар да манна тыытыыр инструктор баар буолуоҕа, кини тылын истээрин. Күндү көрөөччүлэр, биһиги буллаҕына бу стрелковай тирбыт оружейнай отделыгар кэллибит. Ону отто киирэн иһэммит сразу тутатына болҕомтобутун ааҥҥа уурабыт. Көрөн кэбиһиҥ, хайдахтаах курдук халыҥ ааный. Бу замога Түөрт тыллаах, эмиэ халыҥ туохтаах, онно бу сигнализациялаах буолуохтаах дии. Арыйдылар да тыаһыыр буолар. Уонна бу сейпэлэри көрөн иһин. Пневматическай винтовкаларбыт барыта бу иһигэр турар буолаллар. Арыйан көрдөрөбүт. Бу хас биирдии винтовка миэстэтинэн турар. Оннуттан дьарыктанан бүттүн, кэллин. Дьарыктанан бүтэн бараҥҥын кэллин даҕаны уган кэбиспэккин, дьарыктанан бүттүн даҕаны бастаан бу хоско барабыт. Матыһын. Бу буллаҕына саабытын винтовкабытын ыраастыы сирбит, онну таһынан то манна маастардар олороннор көрөллөр. Кини исправнай дуу, исправнай бодах дуу диэн наһаа үчүгэй. Стрелковай тиргэ хайаатар да маннык ирдэбилинэн баар. Онон туох баар ирдэбили тутуһан, билигин үлэҕэ киирдэҕинэ, өссө үлэлии турдаҕына, түбэһэ биэрдэхпитинэ устан хайаатар да сырдатыахпыт. Тэ, күндү көрөөччүлэр, аны буллаҕына биһиги бу дыбарыаспыт стрелковай тииригэр кэлэбит. Таама сүрүн дьарыктар, күрэхтэһиилэр, ытыылар барыта манна буолаллар. Туох баар аныгы ирдэбилгэ эппиэттиир, бегуноктаах, туга мишеня умайар, ол сүүрэн иһэр. Билигин өссө биирдэ көрдөрүөхпүт. Хайдах сүүрэн кэлэрин. Тиргэ буоллаҕына барыта электроннай мишенинэн көрөллөр. Онно ытыллыбыт мишеммит бу манан бегуногунан сүүрэн кэлэр. Көрөр ол. Көрөн ол барда. Бегунок. Ытан баран судьуйалар результатын манна көрөллөр бо дии. Манна ылан баран көрдөрдүбүт. Бу таптым. Олорон эрэнгин ыта толором. Түш дьарыкта. Онтон бу буллаҕына туох электроннай. Манна ханна таппытым барыта хас чааска ыппытын көстөөччү. Наһаа үчүгэй. Маан улуус баһылыга иһитиннэрбитэ, оттон манна музей курдук бу маннык стенка, стеллаж дэнэр бу дии, оннук оҥоһуллар. Онно манна күрэхтэһэ кэлбит дьоннор туох баар историяны барытын ааҕан, онно QR-кодунан тыктаран билэн-көрөн бараллар. Николай Николаевич Тарскай эппит бэргэн этиитэ бу турар. Недалек тот день, когда якутские спортсмены будут чемпионами России, Советского Союза, мира и Олимпийских игр диэн эппитэ. Аны бу туохха киирдибит? Раздевалкаҕа киирдибит. Раздевалкабыт сүрдээх улахан эбит. Киэҥ уонна. Киһи манна үтүөлэһэн ньылаһадьыбат. Төһө баар свободно хаамаҕын, уунаҕын. Дьарык кэнниттэн ыраас эттээх-хааннаах дьиэҕэр бараҕын диэбит курдук. То уонна бу хас биирдии индивидуальный ыскаап бар. Дьарыктанар киһиэхэ быдьаһа дьон таҥаска онно-манна бырахпакка кэллим, ыскаапка уктум, онно дьарыктанаан баҕалыстым. Да күндү көрөөччүлэр, аны буллаҕына биһиги теннис залыгар киирдибит. Манна токорорбу курдук түөрт остуол турар. Ким да кимиэхэ да мэһэйдэспэт, толору дьарыктаналлар. Онтон Уус Алдан теннискэ оскуолата бука бары билэрбитинэн тоһүйдээн күүстээх, Дальний Восток биир күүстээх оонньооччута Баһылай Румянцев Уус Алдан оонньууларын кыайыылааҕа, массыынатын хаһаайына. Оннуттан манна кини билигин кэлэр көлүөнэни, эдэр кэскиллээх теннисистары өссө күүскэ дьарыктаан таһаарыаҕа диэн эрэнэбит. Оннуттан туох баар тренердэр билиилэрин, көрүүлэрин бачча үчүгэй сырдык залга хайдах эдэр ыччаттарга тириэрдиэхтэрин баҕарбат буолуохтара. Наһаа үчүгэй дьыбы. Условия барыта баар. Сып-сылааска кэллин, теннистээтин. Оннуттан тиийэн душтаннын. Онно дьиэҕэр бараҕын диэбит курдук. Олус үчүгэй зал. Манаттан спорду таптааччылар, манна кэлэн дьарыктанааччылар бука баһаалыста харыстаан, харыстабыллаахтык сыһыннаһын, олус үчүгэй зал тутан биэрбиттэр. Оннуттан бары көрөстө сырыттахпытына зал үйэлээх буолуоҕа уонна үрдүк ситиһиилэр кэлэ туруохтара. Оннуттан улуус олохтоохторугар, чуолаан спорду таптааччыларга, оннуттан чөл олоҕу тутуһааччыларга баҕа санаат Самое главное, то киһи бэйэтин бэйэтин кытта кута-үрэ, сиэрэ-туома тэҥҥэ этэҥҥэ буолуон наада. Олорор олоҕун, суолун, баран иһэрин билэр, чопчу тулалыыр эйгэтин, дьонун эргэтин кытта биирдик алтыһан, холобур олох мин эрэ эппитим сөп диэн иһин биир хаһан да буолбат. Ол иһин дьону эмиэ истэн, бэйэн санааҕын этэн, ол онтон алтыһан, ортотун булан уонна инниктэн инникигэ саҥа суоллары бэйэҕэр туруоран иһиэххэ наада. Любой хайысха буоллун, спорт киэнэ буоллун, культура буоллун, үөрэх буоллун, киһи барытын бэйэтэ маннык холбуу тутан тэҥник хайдан истэҕинэ биирдэ толору өттүттэн көрөр уонна самое главное атын дьон үлэтин, кини били олоххо көрүүтүн, үлэтин түмүгүн эмиэ сыаналыаххын наада. Оччоҕуна дьон эмиэ эйигин сыаналыыр буолуо. Холобура бу үлэ түмүгэр биир киһи оҥорбот буолар. Онтон ол спордунан дьарыктанааччыларга баҕарар эбэтэ. Отон главное тулууру уонна тулуй, дьулус, кый диэн тоҕору хаамай хэп тыллар диэн. Киһи уонна ровно билигин туолта иһин дьарыктанар ыбылы ылайан эчиллэн хайааман бардаххына тахасындар ылыр чэпчэкитик тураан хаамаа түүрээн. Ол аата түбүк кэлэр буллаай. Тулуйан тургутууну ааспытын кэнниттэн онон хас биирдии киһи бэйэтин санаатыгар хоту үлэлээн баран истэҕинэ үрэни үөрэҕи уонна дьону кытта үтүө сыһыаны өрө тутан ону тэҥҥэ тутан таба тайанан үлэлээн-хамсаан сайдан иһин диэн этэбин. Бу манантан кылгас обзорбут түмүктэнэр. Николай Николаевич Тарскай дыбарыаһыгар биһиги Айран хамаандата өссө элбэхтэ кэлэрбит буолуо диэммит бүгүн бэйэбитигэр этиннибит. Манна сүрдээх элбэх күрэхтэһии буолаары турар. Онон хайаатар даҕаны спорт таптааччыларыгар сырдата, кэпсии-ипсии, билиибитин көрдөрө кэлиэхпит.